Pagi nong bagai yang tekesa video tu fake tekesa budak ketal video songmani norok naiman nai ano o video ni bisingai engke jara rengya rok tong nai jara songnani rengya tabuk bo ada shikla rok ta yang rok engke bong ni bagai belai helpful engnai engke ke karon bong bagai sio bong senamo video jara songnani eng ni bagai engke norok sachung nogo tong ke bo ba town baro tong ke bo engke norok an video bisingai nai norok sengge songi chaimano engke tiku nuwana na kare engke ani video no norok pulian chimi paitik jara nai tongdi tei ano support khai tongdi engke phaji sin video no chenglai sinai auto Derso bote khangna thangi jongo sing kangrong bote khangna thangi jongo ni gora kaisa mama banta khonai sini bari ni Derso asuk mangka yang kangrong bo kasuk mangka khakmani eko yang ke saja ke banta kalau jonka ke saktina kangrong bai Derso no brem bote khaisa nai moi beti box sai reka kutu ko joka kata ko sengor samri sini tawro mo kitchen reka Sim berang betia seng kangrong re di sini. Sengoro re jangan kata kereta ya, kema mui karena muna wong ke sengbono Derso re Derso sekang re kakek Derso normal kupuri thangbo ya. Derso no di sini. Bantare agena tabo mongka angka tabo kare di sini aja tikse tanginya kare reka nono gimana kana fajin nong nang hai no hoi san video ni pai thogo nong nang kop kesar no muchungo
ani channel no tomung no norok tabuk jodi tabuk phone subscribe khai ke subscribe khai di te bell icon click khai jing kite no ani kaham kaham ketal video phai ke nong jati no sokine norok sogunai te norok nuknai nugi manai ke aboni sate sate like ba khai jam video no kite share ba khai no friends sang bai share khai tapok di kan asuk no hambai